Bonswar, mersi pour zwenn nou pour swiv sa bilten pour sa Zedi 30 Novanm. Nou konmans avek bann tit prensipal. Demen, Sesel i zwenn avek larestan lemonn pour mark Lazournen Mondyal kont SIDA. E Minister Lasante in dir ki in anrezistre 95 nouvo ka SIDA, ka dimoun, pardon, ki'n teste pozitif pour VIH SIDA sa lannen, konpare avek 75 ka pour lannen pase an antye. Dife in konpletman detri en lakaz dan rezyon Nageon Estate, Pointe Larue, lot apremidi. Minister Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik pe fer vini oditer forensik etranze ki pou ede avek plan pour kolekte taks ki an aryeraz. E lotorite Olandez in konmans en lanket pour rode ki mannyer prizonnyen Kroat kot Lakour Kriminel Enternasyonal in kapab ganny pwazon pour bwar swivan desizyon Lakour pour mentenir son kondanasyon 20 an prizon. Bann detay aprezan. Minister Lasante in anrezistre 95 nouvo ka dimoun ki'n teste pozitif pour VIH SIDA sa lannen, konpare avek 75 ka pour lannen pase antye. Dan sa 95 nouvo ka, i annan 72 zonm e 23 madanm. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour SIDA, Dokter Anne Gabriel, in dir ki'n annan sa logmantasyon dan lakantite ka ki'n raporte akoz progranm ki zot in met an plas ki permet dimoun vin devan pour bann diferan servis. Sa progranm rediksyon risk, harm reduction parey nou dir an Angle, in anmenn en kantite loportinite pour nou kapab fer plis prevansyon. E prevansyon i pa zis o nivo zis bann dimoun ki servi drog, me osi si i annan en relasyon seksyel, ou kapab donn li kapot, ou kapab counsel li. Si sa dimoun en madanm, i ansent, ou kapab ed li pour li pa transmet ek son baba. So tousala i bann loportinite letan ou annan sa servis an plas. I pa zis ou pe donn sereng, ou pe ogmant ou kantite dimoun ki ou pe arive reach, attend, me osi ou pe donn plis servis, plis dimoun. E parey, i annan bokou dimoun ki servi drog, i end up parey dan prizon. La osi, nou annan en dokter ki'n deza, ki'n train dan bann keksoz HIV. E la, avek son lekip, zot pe fer plis test, zot pe fer plis diferans laba dan prizon. E demen Sesel i zwenn avek lemonn pour mark Lazournen Mondyal kont SIDA. Tenm pour sa lazournen i Ou lasante, ou drwa. I annan en seri aktivite ki'n ganny organize pour mark sa lazournen e konsyantiz dimoun lo sa maladi. Aktivite prensipal i en lamars ki pou konmans kot Minister Lasante 1 er edmi apremidi e i pou al fini kot ICCS, kot la pou annan lezot aktivite. Dokter Gabriel pe envit tou dimoun pour partisipe. Nou pe dir avek dimoun, lasante i ou drwa, pa zis o nivo HIV, me lezot maladi osi. E ou bezwen egzers ou drwa, vini, vin devan fer ou test, vin devan, rod ou tretman. E si ou lo tretman, nou annan bann test laboratwar ki nou kapab ofer ou, nou annan bann counselling, nou annan bann swivi pour ou kapab tenir byen ou tretman. E nou pou sorti isi Minister Lasante, nou pou al kot ICCS, e la osi pou annan bann parol ki pou ganny prononse par diferan dimoun o nivo sosyete sivil e osi bann dirizan. E nou ti a kontan si dimoun ti kapab partisipe demen, konmans 1 er edmi. Ou pa bezwen en lenz spesyal, ou met en lenz blan oubyen en lenz rouz, oubyen si ou menm ou annan en lot kouler ki ou anvi mete, ou kapab mete, ou vini, ou annan en bannyer ou anmennen, vin avek ou staff, vin ek ou fanmir, vin ek ou bann zanmi. Sesel pe travay pour realiz enn bann target Lorganizasyon Nasyon Ini pour SIDA, 90 90 90. Sa target pe demann bann pei manm Nasyon Ini ki par lannen 2030, fodre ki 90 poursan zot popilasyon in ganny teste. Dan sa bann ki'n teste pozitif, 90 poursan i lo tretman, e bann ki lo tretman, fodre ki 90 poursan zot lenfeksyon i anba kontrol. Sa target ti en topik diskisyon kot 16yenm kolok lo VIH SIDA ki fek fer Komor. Le 13 ziska le 15 sa mwan, en delegasyon 20 dimoun ti al asiste 16yenm kolok lo VIH SIDA Komor, e laba zot in partaz konesans lo lafason ki bann pei dan larezyon, Madagaskar, Moris, Komor, Sesel, La Réunion ek Mayotte, pe travay avek bann dimoun ki annan sa maladi. Tenm sa kolok ti kote nou ete, kote nou anvi ale. Parey nou en pti pei, si pour nou asiste pour 800 dimoun, pour nou i bokou, me dan lezot pei, pour zot, petet zot pe asiste pour 8000, e si nou asiste ansanm, son pri i redwir en kantite. E si nou tou nou pe servi parey, ariv en keksoz kot enn i manke, lot i kapab ede, sirtou nou bann pli pti pei, kot si souden nou annan en kantite bokou plis pasyan, parey La Réunion i kapab ed nou, si nou, nou pe servi menm latizann ki zot, si nou pe fer menm tes laboratwar ki zot. E la zot in ofer zot tes gratwi pour viral load, si an ka nou bezwen, si pour nou pa marse, zot kapab ede tou bann pei dan larezyon pour kapab benefisye. Premye ka VIH sida ti ganny trouve isi Sesel an 1987. E depi sa, Sesel in fer bokou pour ede redwir lakantite ka VIH ki ganny rekorde isi. Sa lannen tousel, 10 dimoun in mor avek sa maladi. Dokter Gabriel i dir ki annan serten nouvo tes ek pratik ki zot ti ava anvi komanse isi Sesel. Par egzanp, en size konman self-testing, ki nou pa ankor komanse dan larezyon. Self-testing, kot en dimoun i teste son lekor li menm, apre i vin deklar son lekor kot sant lasante piblik. Sa i en keksoz ki'n komanse dan rezyon Lafrik, me i pa ankor komanse isi. E sa i bann keksoz ki nou pou regard ladan, parey PrEP, pre-exposure prophylaxis. I bann latizann ki ou pran, si en dimoun parey i annan en partner ki deza enfekte, pour anpes li ganny enfekte, ou met li lo en latizann. En pe parey letan en manman i enfekte, ou met li lo latizann pour son baba pa gannyen si i ansent. Dan 195 nouvo ka VIH ki Minister Lasante in rekorde depi lannen komanse, i annan 48 dimoun ki'n ganny sa maladi letan ki zot in servi sereng kanmarad pour enzekte drog dan lavenn. I en gran risk, akoz i annan sa disan ki dimoun pe partaze, e HIV i viv dan disan, i viv dan sa selil blan dan disan. E kot i annan disan, si sa dimoun i enfekte, pou annan HIV ladan. So, toultan konman ki nou pe dir dimoun, nou pa pe dir dimoun, nou pa pe soutire, me letan ou annan sa progranm lesanz sereng, se pour ede pour dimoun pa propaz maladi. Lo size transmisyon viris ant manman ek baba, Dokter Gabriel in dir ki sa in desann en kantite. Pandan 2015, 2016, nou pa'n ganny personn ki'n teste pozitiv, okenn baba ki'n teste pozitiv, kan zot manman ti pozitiv, akoz zot ti pran latizann. E an 2017, malerezman, nou ti'n ganny en zanfan, me selman ankor, i vreman ba. Sa kolok i fer toulezan. Lannen prosenn, se Moris ki pou organize. Prezidan Danny Faure in remersye trwa dimoun kle dan gouvernman ki'n pran zot retret. Sa i Madanm Marise Bellui, Msye Calix Doffe ek Madanm Lena Desaubin. Touletrwa in fer plis ki 30 an dan lanplwa. Madanm Marise Bellui, son dernyen travay ti konman sekretarya dan lofis minis dezinyen, e avan sa in travay dan plizyer pos ki lamazorite ti annan pour fer ek ladministrasyon. Apre plis ki 40 an dan lanplwa, Madanm Bellui in deside pour pran son retret. I ti parmi trwa dimoun ki ti ganny remersye par Prezidan Danny Faure apremidi kot State House pour letan ki zot in fer dan zot karyer. Mon'n aprann en kantite, mon'n pas avek diferan leaders, diferan, touletrwa prezidan, ki touletrwa mon'n aprann en kantite keksoz avek zot, diferan fason travay. E ozordi mon'n santi ki apre 48 an dan lanplwa, mon pe ganny 65 an, mon'n deza sot mon retret par 2 an. E mon santi ki mon anvi al pran mon retret, mon fer bann keksoz ki mon pa'n ganny sans fer pandan sa 48 an, mon pe toultan travay. Mon anvi plis letan pour pas plis letan ek mon fanmir, avek mon zanfan, ek mon pti zanfan. Mon anvi vwayaze, vizit mon bann zanmi, mon anvi relax e destrese. Lot personnaz ki'n pran retret i Madanm Lena Desaubin, ki'n tre aktiv dan konservasyon lanvironnman e in dir ki la, ler i pran son retret, i pe al kontinyen dan diferan aktivite ki annan pour fer ek lanvironnman, espesyalman la ki in transform son prop lakour dan en landrwa touristik. Sa in toultan mon rev. E la mon pe al kontinyen mon rev pli gran avek mon zanfan. Mon kontan mon travay dan gouvernman. Mon kontribye bokou pour sa pei. Ozordi, si nou dir pa manz torti bann zanfan, lamars ti konmans par mwan. E Green Line ti konmans par mwan. Mon'n kit mon legacy dan sa pei. Prezan mon les pour leres pran. Msye Calix D'Offay i sa trwazyenm dimoun ki'n pran retret, in fer 41 an dan diferan domenn ki annan pour fer avek zafer etranzer. Son dernyen travay ti konman konseye diplomatik Prezidan Danny Faure. Msye D'Offay in remersye tou bann dimoun, dan en fason ou en lot, ki'n ed li dan son karyer. Sak prezidan ti annan son fason fer avek son stil leadership. E ozordi, mon annan en santiman rekonesans e satisfaksyon pour tou sa bann ansyen sef deta ki mon'n travay avek, e partikilyerman pour Prezidan Faure ki mon'n fek rankontre la e ki remersye mwan osi pour travay ki mon'n fer. Tou le trwa travayer in travay pour plis ki 30 an. Konsey Minis in aprouv plizyer rekomandasyon e polisi pandan son rankont yer. Sa rankont ordiner ti dirize par Prezidan Faure. Konsey Minis in aprouve pour retir taks ladwann lo tol e lezot materyo kouver lakaz, tiles e osi lezot materyo parey dan ki napa asbestos. Sa mezir pou antre an fors le 1 Zanvye lannen prosenn, sa i anliny avek zefor gouvernman pour redwir kou lavi. Konsey Minis in osi ganny enformen lo bann lenformasyon prensipal, en analiz lo bann risk ki lenstitisyon finansyel global i persevwar lo Sesel konman en pti pei ki annan biznes finansyel offshore. In aprouv bann rekomandasyon pour adres bann febles ki'n ganny idantifye pour ki Sesel i arete ganny persevwar konman en pei kot i annan bokou risk dan domenn finansyel, e pour ki i kapab kontinyen mentenir partenarya avek bann lenstitisyon finansyel enternasyonal ki annan bon repitasyon. Konsey Minis in osi aprouv en polisi pour entrodwir lezislasyon pour proteksyon konsomater finansyel. Sa i a promouvwar, parmi lezot, servis pli zis pour kliyan, ogmant latransparans, pran loan dan en fason responsab e anpese ki kliyan i andete tro bokou. In osi aprouv propozisyon pour en stratezi nasyonal lo ledikasyon finansyel. Sa i a donn pouvwar konsomater pour partisip aktivman e avek sikse dan marse finansyel. Konsey Minis in aprouv en nouvo polisi pour adres logmantasyon dan bann ka dyabet e lefe lobesite. In osi aprouv lenplimantasyon en progranm pour permet dimoun avek maladi kronik al pran zot latizann dan nenport lezot klinik olye ki zis dan klinik dan zot distrik. Konsey Minis in osi aprouv revizyon progranm lasante lekol nasyonal. Sa i enkli tes medikal lo bann etidyan S5 par en dokter ki a fer zot ganny zot sertifika lasante letan zot fini lekol. En parti sa nouvo progranm i a osi permet annan plis tes lo bann etidyan ki pou asire ki zot ganny trete boner si i dekouver ki zot lasante pa tro bon. Konsey Minis ti ganny enformen lo rezilta en letid lo vyolans kont fanm Sesel. In aprouv lentrodiksyon nouvo polisi e lezislasyon ki pou redwir bann lenstans kot sa kalite vyolans i arive. Swivan en kontrandi lo en letid pilot lo bezwen sosyal bann zanfan e zenn Perseverance, Konsey Minis in aprouv rekomandasyon pour amelyor langazman lazenes e zot partisipasyon dan bann aktivite pozitiv. Konsey Minis in aprouv bann plan pour adres prezans bann letablisman touristik ilegal dan pei. E finalman, Konsey Minis in aksepte ki reform ki pe propoze dan Komisyon Elektoral i nesesit revwar bann provizyon konstitisyonnel anba ki sa komisyon ti etabli. Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik in dir ki son minister pe fer vini lo en baz tanporer 10 oditer forensic pour ede avek plan pour kolekte taks ki annan aryeraz. Minis Peter Larose ti fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal apremidi, letan Lasanble ti pe al konmans deba lo Bidze 2018 pour Komisyon Reveni. Minis Larose in dir ki depans pour sa bann oditer etranzer vin Sesel pou ariv en pti pe plis ki 570 300 ero. Minis Peter Larose in dir ki zefor pour kolekte taks avek tou dimoun ki bezwen pey taks i reste enn parmi bann priyorite son minister. Sa i fer atraver Komisyon Reveni. Minis Larose in anonse ki Komisyon Reveni pe al ranforsi son sistenm enformatik, son bann lalwa e son sistenm administratif pour ki bann taxpayers i onor zot lobligasyon. Dan stratezi pour ranmas taks ki annan aryeraz, i annan en konponan pour anmennen e servi ekspertiz 10 oditer etranze. Sis oditer pou travay an paralel lo seaport, akoz i en landrwa tre stratezik e la kot mazoriterman tranzaksyon lo trade e commerce i traverse lo nou later. E kat oditer pou travay lo airport. La osi, en lot stasyon tre stratezik. Enn fwa pour tou, nou bezwen met nou sistenm taks an ord e defini konbyen taks an aryeraz nou annan. Minis Larose in dir ki diskisyon avek en lakonpannyen Sidafriken ki pa'n devwal non ti konmanse an Mars sa lannen. Zot in pas atraver prosedir procurement e etabli bann kontra apropriye. Pour sa bann oditer etranze vin Sesel, pour ariv en pti pe plis ki 570 300 ero, zot ekspekte pran 2 mwan pour konplet zot travay. In annan konsern sorti kot serten manm Lasanble, enkli MNA pour Les Mamelles, Bernard Georges. NDEA avek FIU, se koumsa menm ki zot ti konmanse. Nou ti napa kapasite, nou ti napa konpetans, alor nou ti al met sa dan lanmen dimoun deor e nou konnen ki le konsekans in arive. An vi sa leksperyans avek sa bann Irish, mwan mon pa ti a kontan nou anmar lanmen Sesel, ki sa bann dimoun i fer nou per epi pa delivre. Mwan, pour mwan, mon preferans se Seselwa an premye. Me si par azar, tanporerman, nou napa sa Seselwa kalifye, nou bezwen get a leksteryer, me tanporer, avek en bi pour fer sir ki nou kapab anmenn nou Seselwa on board. An sa ki konsern koleksyon taks pour Praslin avek La Digue, MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill, ti anvi konnen ki bann fasilite ki an plas pour fer sa prosedir pli fasil pour zabitan sa de zil. Komisyoner Komisyon Reveni, Roland Cafrine, ti dir ki travay pour etabli nouvo fasilite pe kontinyen. Minis in deza fer already en deklarasyon lo kote pour improve fast track pour sa de zil. Sa nou dakor avek sa. Apre osi, nou pe mazinen met en lofis ki pou provide advisory services pour sa de zil. Nou'n deza fer de vizit Praslin, mon'n fer enn e manager in fer lot. Nou'n deza fer en diskisyon e nou pou come back lo la dan lefitir. Alafen deba, Lasanble Nasyonal ti aprouv en sonm en pti pe plis ki 116.9 milyon roupi konman bidze pour Komisyon Reveni. Lasanble Nasyonal in osi aprouv bidze pour Tender Board pour en sonm plis ki 3.3 milyon roupi e pour Procurement Oversight Unit pour plis ki 7.7 milyon roupi. Revenue Commission to the value of 116 million point 953. E konsernan bidze Minister Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik li menm, tou manm ti aprouv son bidze pour en sonm 156 milyon 512 mil roupi. Dan sa bidze, i annan 4.7 milyon roupi pour anploy nouvo travayer, parey oditer, kontab ki sa minister in osi plas dan bann lezot minister e biro gouvernman, ekonomis e analis polisi parmi lezot. In annan en logmantasyon dan sa ki'n ganny propoze pour maintenance ek reparasyon. Sa, Sekreter Prensipal pour Finans in dir ki pou ganny servi pour fer maintenance lo Liberty House, fer maintenance lo son bann transpor e osi met sistenm GPS lo tou son transpor an 2018. Ti osi annan kestyon lo zefor ki Minister Finans in fer pour ede soulaz bann sitwayen fer fas a sa o nivo pri lavi dan pei. Dan ou speech budget ki ou ti vin fer, ou ti prononse ki ou pou ed Praslin, La Digue kot kou transportasyon i konserne, sirtou kot marsandiz i konserne pour Praslin, La Digue. Eski ou kapab dir mwan si i annan keksoz, provizyon ki'n ganny fer dan sa bidze oubyen non? Sa ki mwan mon'n deklare la, se en komitman ki mon'n fer. E natirelman, konman ou kapab konnen, dan negosyasyon la, parfwa la, i pran en pe letan pour negosye keksoz. Ler ou pe anmenn keksoz de nouvo la, ou bezwen fer ou opposite party konpran kote ki ou pe vini. E parfwa i demann ou serten trade-off. E sa, se si ou le, mon annan langazman nou minister pour fer sir ki dan lannen 2018, sa i arive. Parey konman zot kapab konnen, a se zour la, tou dimoun i pe rod gannyen. Me natirelman, i pran en pe letan pour negosye. Ki petet an 2018 nou pou vwar, kot i konsern to lentere sirtou pour avek bann labank, tout an prenan kont ki nou, nou anvi fer desann pri lavi, ki bann mezir adisyonnel pour fer Labank Santral vin en pti pe pli rizid pour met son lipye ater kot i neseser, pour fer desann bann to lentere labank. Kot i konsern rediksyon lo to lentere labank, sa i en pe parey en tug of war. Fransman dir ou, nou pe still kontinyelman fight avek bann labank pour redwir zot kou lentere, e mon swete ki finalman nou kapab perswed zot pour redwir kou lentere 2018, e annefe bann kliyan ava war en pe plis benefis. Ozordi, Lasanble in osi kontinyen diskit lo bidze bann minister, lazans ek lenstitisyon. Bomaten, zot in diskit e aprouv pour zot prop bidze ki pe ganny propoze pour 2018. Bidze Lasanble Nasyonal pour lannen prosenn i 41 milyon 170 mil roupi. En gran porsyon sa sonm i al pour saler bann MNA e Speaker. An plis ki sa, sa bidze i osi pran kont allowance ki bann diferan komite dan Lasanble i gannyen. I annan 12 komite dan Lasanble Nasyonal, enkli Komite Finans e Kont Piblik, FPAC, Komite Lasirans e Komite Anti-Viktimizasyon, zis pour nonm serten. I annan manm ki asiz ziska lo senk komite e zot ganny peye en allowance tou le mwan pour sak komite ki zot asiz lo la. En chair i ganny 3000, en vice chair i ganny 2500, en manm i ganny 2000, en sekreter i ganny 1000, en asistan sekreter i ganny 500. Konbyen fwa zot in zwenn ziska prezan? Souvandfwa nou zwenn mardi, merkredi ler Lasanble i an sesyon, e osi i annan bann leksepsyon kot i annan, par egzanp, Bills Committee, kot i zwenn ofiramezir ki nou resevwar bann prozedlwa ki vin kot nou, me i zis ki napa en set time kan komite pou zwenn, i zis depan lo travay ki vini e nesesite pour sa komite bezwen zwenn. E selman tou komite ki nou annan pe zwenn pour le moman. Mwan mon chair enn anti-viktimizasyon ki zwenn apre ler e dan Sanmdi. So, nou'n zwenn en kantite fwa e nou'n war en kantite ka. Lekel sa de kalite komite ki annan? Nou konnen i annan de kalite komite pour benefis piblik. Well, be sa, tousala i dan Standing Orders, ou pou war ki bann komite. Nou tou nou'n koz dan Lasanble, Onorab Valmont. I annan bann Standing Committee, Select Committee, tousala nou'n koz lo la. Eski ou bezwen tou sa lenformasyon? Mister Speaker, mon trouv i drol ki en Manm Lasanble pe demann en kestyon parey. Tou komite letan i ganny etabli, i bezwen ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Pour benefis piblik, latransparans, accountability, pour fer piblik konnen, akoz i annan bokou koze lo komite. Sa bidze i osi fer provizyon pour saler konsiltan lokal, 240 mil roupi pour pey konsiltan dan biro dirizan zafer gouvernman e en lot 240 mil pour konsiltan dan biro dirizan lopozisyon e 650 mil pour konsiltan dan biro Speaker. Serten manm Parti Lepep ti eksprim konsern vizavi saler konsiltan dan biro Speaker, Daniel Cesar, ki li i ganny 54 mil roupi par mwan. Plizyer fwa Lasanble nou'n demann gidans avek Onorab Basil Hoareau, avek Onorab Bernard Georges, lo serten size. Ki li konman nou legal adviser ti devret la pe travay. Mwan personnelman mon satisfe ek travay Msye Cesar ki i pe fer, parski i fer bokou travay pour mwan an deor Lasanble. Si i annan serten louvraz pour mwan fer konman MNA, konman Speaker, mwan mon satisfe si i ganny 50 mil. Akoz sa louvraz ki en Speaker i fer, i pa louvraz nenport MNA, i bokou pli larz. Sa bidze i osi fer provizyon pour sekirite. I annan 559 mil roupi pour asir sekirite batiman Lasanble Nasyonal, 341 mil roupi pour sekirite Speaker kot son lakour, 340 Bann District Administration Office, ouswa i pou separe. Sa en keksoz ki nou ankor pe travay, e once ki nou pli kler, nou pou fer sir ki sa provizyon i pou bezwen kot local government, akoz kekfwa zot pa annan sa oversight letan zot pe fer en proper maintenance. Tou le 28 manm ki ti prezan ti vot an faver zot bidze. Dife in konpletman detri en lakaz dan rezyon Nageon Estate, Pointe Larue, lo tar apremidi ozordi. Ti napa personn dan sa lakaz letan dife ti pran. Nou zwenn nou zournalis Alisa Usis par telefonn. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti resevwar call ki ti annan dife ver 5h26 koumsa, in pran zot apepre 20 minit pour kapab ariv la akoz konzesyon trafik ki ti vreman bokou dan semen. Ziska prezan zot ankor pe fer lanket pour determinen kwa lakoz dife. Nou la lo scene, dan rezyon Nageon Estate, en dife in konpletman detri en lakaz, trwa lasanm, i napa okenn dimoun ki'n ganny dimal, ti napa personn dan lakaz letan dife in pran. Ler in arive, lakaz i an flanm e lakaz in tonbe, son twatir in tonbe. De lezot lakaz, dife ti pe threaten de lezot lakaz obor. E ti annan bann dimoun avek bann garden hose dan sa kote, ti pe contain sa de lakaz, anpes dife pran ladan. Se Madanm Alaz ki reste dan sa lakaz, selman i annan lezot manm fanmir ki vin reste la avek li. Kan mon granmanman i la, mon dir, oh non, ki sa landrwa. Be mon ti pe travay karyer, UCPS. Be la mon ganny en call, dir mwan dife kot lakaz. Ler mon sorti, mon vin gete, dife an flanm, tou in fini ater, in andomaz sa de lakaz, mon pa kapab fer nanryen. Dapre sa ki sa fanmir in dir mwan, zot pe esper led avek distrik e zot pe fer demars landrwa dormi pour laswar. Lakaz in bril konpletman e ti pe propaze osi, me bann dimoun ki ti ladan zanmerant in tenir en pe avek rakor delo. Letan mon pe dormi, mon santi zis en lafimen nwar pe vin dan mon lasanm. Prezan letan mon leve, mon get par lafnet, mon war kot sa madanm la pe pran dife dan son lasanm, mon taye, mon kriye dife, dife, dife. Mon kriy manman Marie-Antoinette Sofa, mon gete. Prezan mon ale, mon al kriy zot, mon dir ek zot pour dir i annan dife, zot osi, fransman dir ou, konbyen msye in vin ede li, sa madanm ki dife ti pe pran. Selman, letan nou gete tou keksoz in fini pran kontrol, dife in fini pran kontrol partou, fini plat, in konmans pran laba lot kote tou, konmans pran kot sa lot madanm laba, apre in konmans kot nou tou. Letan nou gete partou in fini konmans pran dife. Mon'n sey tir mon keksoz neseser, mon'n met deor, zis pour eska ler sa dife i fini. Eska i tenyen. Kot ou'n ganny andomaze? En pti gin, pa bokou, mon, sa langay in so, selman i ti pe konmans pran anndan. Aprezan, apre bann la in fini, in tenyen, in pran soz, tou keksoz i oke la. E ti osi annan lazans servis dife airport ki ti la lo scene pe sey kontrol sitiasyon. Bann vander ki ti pe vann zot bann komodite obor semen lo trotwar dan lavil in ganny en nouvo landrwa pour vann zot bann keksoz. Sa i dan Freedom Square. Sa bann vander an se moman pa ankor pran zot plas, eksepte pour de vander ki abitye la kot Freedom Square. Bann trotwar devan bann laboutik dan lari Bazar e ansyen zarden zanfan kot zot ti ekspekte ale, i an se moman preski vid. Sa bann vander yer apremidi ti al kot baro State House, kot zot ti demande pour vwar Prezidan. En reprezantan sa bann vander, Madanm Denise Scholastique, in koz ek nou par telefonn pour eksplike ki ti arive yer. Mon ti pe swiv progranm dan lakour, mon ti antann ki gard ti anmas tou dimoun, street vendors, vi ki mon pa ti'n desann yer. Be mon ti pran en desizyon, mon ti desann, e mon ti dir bann madanm, annou al dan State House, dan gate. E dan gate, mon ti ganny sans koz avek sekreter Msye Prezidan. Sa madanm in ekout mwan tre byen, akoz i ti'n dir mwan i ti'n fini resevwar nou let, petisyon ki nou ti'n anvoy kot li. I ti'n donn nou 2 zour pour nou ganny larepons, me nou ti vwar ki 2 zour i tro bokou parski nou bezwen travay. Be mon ti dir sa bann madanm, annou tourn kot Minis Cosgrow. Nou ti ganny dir espere ziska 3 er, 3 er, Msye Minis in dir ek nou koumsa, nou kapab retourn dan lavil ziska le 31 Desanm, me apre le 31 Desanm, nou pou bezwen sorti, nou ava fer lot laranzman. Nou'n agree, nou pare pour nou sorti dan lari Bazar. Me nou pa pare pour al asize lo playground, akoz playground napa, i napa lavi, i dormant. Prezan la, ler nou'n anvoy la, nou'n retourn se nou, pandan pli tar, mon'n ganny en call sorti kot Minis ki'n dir nou rezwenn ozordi akoz pou bezwen sanz parol. Vi ki bann marsan pe konteste, zot pe desann dan semen, vi ki zot in tande nou pe retourn dan lavil ankor. E vwala desizyon ki'n ganny pran ozordi, nou pou bezwen tourn al dan Freedom Square. Freedom Square, i annan sa 10 dimoun ki vin vann permanan, zot pou konmans kapab travay demen, e firamezir bann ki vini a ganny dirize koman keksoz pou marse. Sa in donn nou la pour tanporer ziska le 31. E SENPA ek bann lezot lotorite pe fer bann dernyen diskisyon pour rod en meyer solisyon pour sa bann vander. Sant ekselans i kapab vin en realite apre bokou demann ki bann paran pe fer. Sa in sorti pandan plizyer rankont rezyonal ki Minister Ledikasyon pe fer avek paran. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Joel Morgan, ek bann lezot o zofisye sorti dan sa minister i zwenn sant konferans enternasyonal avek bann paran sorti dan bann distrik santral. Sa ti trwazyenm rankont ki Minister Ledikasyon i fer pour sansibiliz paran lo rol e responsabilite ledikasyon zot zanfan e osi loportinite pour bann paran met devan zot konsern e sizesyon. Enn bann pwen ki paran in fer resorti ti sant ekselans ki ti sipoze kot lekol Ile Perseverance. From sa lekol La Rivière Anglaise, mwan mon fiy was so looking forward pour li war en lot kalite, dan en lot kalite latmosfer. Akoz bullying i ariv dan diferan fason. In ariv en staz dan lekol La Rivière Anglaise kot manrmay i reluctant to perform to the best of their ability akoz zot pe ganny bully because they are high flyers. Zot in tande dan Lasanble pour dir i annan dimoun osi ki'n demande, be Minis ti reasir zot pour dir i pa pou les sa lide pase, i pou pourswiv sa lide e nou ava regarde prezan ki mannyer nou pou bouze. Petet nou aranz nou bann lekol, apre nou ava kapab gete ki mannyer nou pou bouz dan sant ekselans. Ti osi annan konsern lo sa kontra sosyal ki pou vin an mars boner lannen prosenn. Sa i bann premye konsiltasyon ki nou pe fer, e nou pe fer li par rezyon. Letan nou'n fini aranz tou sa kontra, nou pou bezwen prezan al par lekol, zwenn avek bann paran dan sak lekol, prezan la pou kapab konmsi met ankor sa devan zot, e anliny avek sa nou pou bezwen met osi bann konsekans, konpran mwan? Bann konsekans akoz menm si i pa pou konmsi fer zot sinyen as such, me i pou deza binding konmsi en keksoz ki zot pou bezwen pran konman zot responsabilite. En lot pwen for ki ti leve pandan sa rankont par bann paran, se bann aktivite vokasyonnel ki a ed sa group zanfan ki pa fer byen akademikman. E osi, lekol i merit rekonsider remedial kot zanfan i a ganny klase dapre zot abilite. I pe deza arive akoz dan sak lekol nou annan nou sa ki nou apel en SENCO, en Special Needs Education Coordinator. E sa bann SENCOs, zot pe travay avek bann manrmay ki annan problenm laprantisaz, sirtou kot i konsern literacy avek numeracy. Pandan sa rankont, ti osi annan bokou konsern lo konstriksyon lekol La Rosière. E la, Minister Ledikasyon i dir ki milye lannen prosenn sa konstriksyon pou konmanse. Osi nouvo pour lannen prosenn i en nouvo lekol primer Perseverance. Parey nou konnen, lekol primer ki egziste Perseverance Nord i deza plen. E nou war ki dimoun ankor pe rantre Perseverance. E nou'n ariv dan en pozisyon kot manrmay Perseverance in osi bezwen pe lekol lezot landrwa. E avek konstriksyon sa nouvo lekol ki nou pral fer Perseverance Sid, i pou annan menm kapasite avek sa enn dan Nor. Sa bann rankont i kontinyen demen e Sanmdi lo Praslin e La Digue. Kot dan Praslin, ki sispe prensipal dan en ka drog ki ankor pe ganny zize. Sa sispe ki annan son prop biznes ti ganny arete le 7 Zilyet an posesyon 12.54 gram eroin. I ti'n ganny large le 20 Zilyet anba serten kondisyon apre ki i ti pey en sonm 25 000 roupi konman kosyon, antretan ki lanket ti pe kontinyen dan sa ka. E enn bann kondisyon anba lekel i ti ganny large apre ki i ti'n pey kosyon, se ki i pa reenplike dan en aktivite ilegal parey. Me pros 4 mwan pli tar, le 12 sa mwan Novanm, i ti ganny enplike dan en lensidan lofans drog ki ti arive La Louise. Biro Anti-Narcotics anba Departman Lapolis Sesel ti dekouver 351.9 gram zerbaz kanabis e 61.52 gram eroin kot lakour en pansyoner 85 an. Sa madanm ti ganny arete, son carer ki annan 48 an tou ti ganny arete. Lakour Siprenm in alor deside pour rimann sa sispe 37 an prizon Montagne Posée e i ekspekte reaparet ankour le 12 Desanm.